Mwanchu murelia on Ndizi TV ngokwali nivene ase ntunda yende entunda ya gatatu ime yomoroberio obwensa kia ase litukoli etichigatato una Jumatano una wotambe nikotoko murekera amangana arengete chisemi naende egento ekiyankelinga omogenito obeire gaboikera na ime ye studio emambia rero ase tuli angebene elineto betoko sanganere ase oboime igoro amangana arengete chisemi ase omogenito nelita Dr. NORAH na NYAIYO Abigael so ime studio Ndizi TV aturabe tugusanga nere igoro chinchira turabe tugusira omwana enyaruka gwetera chisemi ase umwanchu muri Ndizi TV abokwenda gutuma ekerengeri kia utira somtanda ito Ndizi TV Ndizi TV News Digital asensemo ya Facebook asensemo media YouTube Ndizi TV News na wetera ase number SMS ya 0792192834 ase orabe gusanga na intwe ekerengeri kia na gutuma amaboli yao igoro yengana turabe tugusanga ase emambia ya bono daktari wakire buya muno okwalgani bene asomoro berio gwensakia naende ndado kwali bugali yao lya bene obugo otumanyia elietali yao ayeningo nabulanyore arsenal nasinyo gwatora obugo otumanyia ayeningo nabugo inkyokora ase obukodi bwose ase obwe semia obwao ase university bia muno sana seribaga aseri tankuru ku Dr. NORAH NYAIYO njendo mworo kereria lecturer alia Kisii University ase department ya geography School of Arts and Social Sciences nje bonongo somya mangana a geography mbia mano yes daktari omulimo o geography nigo kwamba korokananga no mulimo ora bit technical ake obwate amangana matengana nero akonyoranga njena kolete geography ase school ya secondary goni maitenga topic nerere intimate inform one is form 2 okwanira amangana rocks omulimo no boire kigimo konyora basubati abange ne bawutaka gukora history siari lakini inkiki yakwete omuso yo no nyanga ko omusubati gukora omulimo geography bia mano geography no murimo munya sana nande geography ne bintu tokorora eto gutumia environment nero laboratory yaito tokonyore bintu byonse ona ka tokukwana about the rocks no chire asense you will see them so geography is real eto gukwana amangana climate no nyoro chebinaga and the weather every day you see it climate and climate change bina ya jire kiregendo no kere so it is a real subject. It's not technical no go to attitude it is very easy to pass yes tari muri mo geography yo boka emere monero konyoranga abasubati abange bakobwa abasubati abange to amaitenga nigo baraba ya aso ekesongo ekeswahili lakini chisa baba bakobwa inkiye kokoranga yekwamba koleto obwo naende emere monero yabasacha boka nabasubati boka busemere mo nabako nabantu bonse nje bunande gaiga enaringo mwalimu maths and geography ntaragende university again the key muhimu is just to have an attitude, a positive attitude kende ngeyo kerega komu ekero bwate attitude you can do anything kina kinda atebya abantu onyoro mwana uchire school otware negative attitude gutia so mwalimu muri taweta no gotware attitude everything is possible in the Lord everything is possible muri motoyo ngora osiringo bwaba murano bwaba iseke all of us can do it no gotware attitude man yes daktari kuna kodanga aye gwabete kosomia hesabu na geography igo kiregento kunyari kana kire daktari nturajuja ke mambi yabo no also robot rugoichania alitukolie igoro ni matenga ekerenga kyalero yo dokumulekera igoro yenjira turabe tokumusira omwana enyaruka kolinde mumurumumura omwana omumura nere ensemo yaye nero igoro ntwabe tokoranga nigo umworo kigwa oyo mokora
University ya Kisii oyoro mwaka ogatatu abeteka kwerusia abo moyo asengana erengete obwanchani na kingo chakera liboliriane korengana nengane nigo okwewa chinguru omwana omunyaruka kwabere bokwirira omwana omumura kwegwa naende inchera kiro chinga omwana omumurege birose inki kegendrete ndiyo mana asokorra kwana mwana tayobuye biru mwana mumura tarebwa batiekera tokurigiriria enchera twakinire abana baito nere questionable tigatotebia abana baito ekera babwate emechando open up bateba ng'a ntobwate emechando batwara omosani oriara agenda atebia emechando yaye atarachi gwikora torigereria nene ase omogusii omogusii ekero omwana omomurare kwenda iburu ngosomiwa arenge ng'a bogima mburi bwororo otebiwa naki agochikomenya lakini chingaki chiarero twatigire ekemire geito tokwira abana twabarukia nyagitari ndiri kubatebia the importance yokubarukia kwanyora bono omwana nabari gotamanyeti naki agochikomenya lakini engakiri yakara abana bakarukiru bare kwiru babekiru chinyanduri bakarubikire egento abana ngoteba barenge ng'a bogima mburi bwororo bogima bagotebu naki bagochikomenya gochimoto lakini abarero nturi kubatebi tukubasoma tunyagora dadi mami bono bakonyora bokongu mbari korora ng'a bogima mbogendere gochimoto bakora kibekora so ntubuna abaiburi tigatwira na back torora naki togokinia abana aba supposed to arura sense abana abaito mbanyare komenya twira na back to our parenting torora naki togokinia abana baito bia nande toba tokubaikang'e ekera abana bari university maria nabakonyora omwana gusuna besa ya mwere irakira omwiburi simu tamutumira besa omwana arenga life has become to an end abwate ligente gesine nyakoreki aite lakini na mental issues injiro nande kera tokurigereria endonge tokuruka generational curses so kwenda in the bible origeri Abraham na Sarah origeri Isaac na momongi noe it took the intervention of God for them to get a child. Bono their families yokonyoranga there is a curse yokonya kuengenta yokonya commit suicide again nakina kinge banda ka kirigererwe abantu bera ne romanene babreak the generational curse because we are told in the Bible the generational curse yakwenda mpaka the fourth generation. Asante. Yes daktari omaete ekado kwanira igoro yenchira yoko siro mwana omunyaruka bose asomunwa wikinyamuriro empowerment niga abantu abange bakwirigelinga nechisemi chyoka gotatiga chisemi chinchera ntire chichi omwana omunyaruka arabe gakonyora obusirwa okay chisemi nensemeyemo yobusiro ngo kwona turi chisemi kurindi abantu abange maramanyanga chinchera nchiro omwana omunyaruka agwenderete gosemi gwa bosigosirwa tali chisemi chyoka asengencho kikwasira omwana chisemi amangana aramange agochanchera bo yona baraba sigote chisemi njera kichi omwana omunyaruka arabe gabusirwa mbia mano omwana omunyaruka noyo muhimu sana se society ntobwate tari masomoka baranyore babempowered mwana omunyaruka nabo ranyore maybe adropete school akachaka obugima bwaya sachite buchi nabatoko mwembagwa ebiasara nabatoko mwembawa ase mugondo soko kore gasi ya mugondo nabatoko mwembawa ase gasi ya maboko bona abantu abaiseke buna abayiga nabwende barangirwa ntobwate chi polytechnic chinyinge nowadays chikorwa egasi ya maboko bayiburi bagiri bakore gasi yabo na se family abana baiseke okonyora most of the time ekara barure school batumwa batawuna genda liko maro sindagero muraki omuranga okora nero omurero gosoma nabarabutiga bayiburi baga bakore gasi yaba se society diamond. All right naboigo umate ntukwibanga chisemi na chichiabeta chikoreta oburabu chisemi nabo na chichiabeta chikoreta ubunchuriria ase orogongorwa Africa naboigo ime yense itwa Kenya noene daktari kero gwita ase kinyoro abantu babete bakubwati chisemi ni okoranga chinyomba no chinyomba cyagakira ni chinyomba chingiya ni okonyoranga chinsemo chiri batangira nete chisemi agachikwenga maruka ni okonyoranga chinyomba chinsemo chiri gabamenyete aso butaka chinda chiba chandete kurende chisemi negendo kiengenjo aketukuriria ase ensemo ye chisemi
ekerukuliria ime yense ya ito ya Kenya na bwena ukwanira igoro yogongo ruwa Gusii ngakioroche ekerengo kia abana bakogenda esukuru tutukuliria egato compare igati ya abana bamura na abana abaiseke Liamano, according to statistics, 2021-2022, the ratio of boys and girls is almost the same. Okonya amura bali gorasini yini abaiseke variance. Toko and in secondary, the ratio still abaiseke bali gorasini ko bwa bamura. Mbali ko bwa na tambe. Lakini kwa nyoranga on the way tuanyara dropouts ya abaiseke. Yeah. All right. Eke tukuligeria igoro chisemi tutigata chisemi obujamboro byobo boko invest ase omwana enyaroka mboro byobo obujabo kubeka eniwo nabo komosomia omwana oyo omunyaroka Liamano aso bingo omwana omuiseke netaya ase kinyoro ase community na ase society aso mi omwana omuiseke anene tuligereri Gusii yaito orore kero muiso ka gocha se no gocha gukoni abaibuli ta gocha bosa na andu akero muiso ke simotenga na arwalire ga kumnyoka cha kwire no nyagitari ekero go somi muiso ke number 1 etoko konyense what in the sustainable development goal number 4 liko kwa about quality education so abana banyora quality education banyora empowerment then for them they can be able to go for their careers kero mwana muiso ka ko egwe SME yiga nera na bako enda bano go compete in the job market na bako compete in leadership nera be leader somewhere because he's enlightened the name one umuseke nera kara chire school now we cap the early marriages abantu abago chabanyo mapemo go chakwa bacha banyora health problems later ono mwana onyaruka kara chire school it caps the early marriage then you ensure our health. The name one of graduate school, it is said that educating a man, you just educate an individual. But when you educate a girl, you educate the community, the society. Mbabu ato mo yoriwo okonya. Karo lile kintu iskale ko bato yo mwaboko boko. Babu ato yo mwaboko boko. So they get the skills, they get the knowledge. Yachi yaba konya later in their lives. Na ndo mo subati. Okonyora ekera no nebesa okonyora nyara bumintu ta talibuya omokonya so we empower them by empower the society yes daktari ekera kwa bete bogokina ngane tinawe naye oraba gokuru mugano inki kikyabate gosuma ase okumuruanira omwana enyaruka okay ekera nkurigeri in our society na tuwakinete okonyora ekegubisi abagusi the society is dominated by male. Wanyoro muiseke tu ariko beko kuchari chikoni kolega si yani duto bekire ndo akora kinto gosoma. Ekera na chite school my father no muntu uringana education institute kitabana baye basome. So ngande school nganyakarra. Abantu bande na kibacha andi kitu kwanyoro mwana otewe una karu school wana atike school gando nyu omola atachamba chiko somye mwana mumra. Andu kwanyoro mwana okatebwa ande anyuomu no mwana omongaini. So, how we waste these ladies, that's why I'm championing for the girl education and the girl empowerment in the society. Yes, daktari enkobolinga kwa beto tebanga nige kerengo kia bana bamura babeire bakogenda chisku na wiga bagenda tane chisemi nigo kerigoro kubwa ekerengo kia bana kinyaruka nkatengwa nkwaba ukwanera boigo egati ebintu binde mire bikwiranga ekerengo kia bana bakogenda skuru baraba mura baraba kekubwa abana kinyaruka okay abamura kinyaruke baraba kekubwa abana abamura pia mono anene abana usukuri the population of Kenya was bati turabangi kuba abamura bono ebintu bikongombiro konyara bigutanga omwana omuiseke utasoma tigansta bengi serikali ya Kenya ngambia mono nja route birth to the girls child in the school anene omwana nyaruka karara ko anda hedi onyoro gusiyanga ya sarikira mayaga abantu bamosekerere umwana uriga ariko musamaye bata bantu ndi school because like bago chikondora lakini bone ikingi yakoraki inki yaera bono ntobwate bintu na early pregnancies early marriages
alafu na cultural norms okonyara abantu bakorana mwana mwisekretari yo muhimu sara ya ability oyago chakorwa agenda bwete kene acha gotokonya bamutigi school kwanyara basacha bande ko musacha kabisa igo ubwato mwana wa school obigete uniform okaraki omwenda kwanyara umwana yo o drop out of school na wansi anyoriro umwana kwanyara buli bande baranga that is a wastage bakomanyanga na botoko mwana another chance asome kwanyara nende bono in the society that is dominated by patriarchy kwanyara umwana the male student, the male boy, the male child aire more powers than the lady. Kwanyora aneno mwana muzero kana bako tenga etikara ngora alero mwana ndagenda ko kolega simu muro karaki okwenda school. Wano kwanyora nga yagerera abana bisike ba drop this school. Na nene environment eri bako soma onye very conducive. Some of them tend to withdraw at their kwenda school. Yes, daktari ense muyende nelinga ekero kurigiria ense tumenyete nigo konyoranga amangana nare akairaniri umwana enyaruka maega amatukari yakare nigo kwari konyoranga nigo amatukari yakare kwa konyoranga nigo umusubatire kire myaka gete nigo sarwa amanyakara ki amanyotaka konyomu kulende ndojenga ebintu nkonya koncheli ibire akonyaranga wikira bono iga abana nabaisike nabana bamura nigo bayire libakali yabene so kwene kinga ngosoma bale libakali yabene ndiro ntoko tebanga ase bono iga abaisike ebisakune bike bitara rende bigentrete namangana yuyo konyomi abana chinga kicha mapema asikulinde nonya nigo no namatuka bono iga amangana nare aendrete kuirania chisemi cy'umwana enyaruka maiga naralia buna nakuona amangana ya kwenu unyaruka maega nakuona about cultural norms in the society nakuona about early pregnancies nakuona about discrimination in the school in environment bago somera yeah. All right. Boigo tugoskabusyo eke tukurigirelia ensemo eria yechisemi nchera kie yeturabe tokoleta amonchulio ase umtala olia wichisemi bose curriculum irinda kwene kinga nkoleta tuli amangana akoleta obwasyo kuna boiko kwene kinga ntubwate ndukuru kunga gender equality ase chisemi. Okay, mbiamono ekara tukurigirelia curriculum. The curriculum has not separated the girl and the boy into a society we are putting impediments on the girl child. A curriculum na berengia because it covers it caters every child. Lakini rende kera to kolegeli from the society how the girl child suffers. Njaso kolegeli kwane abaiseke bunabona abaiseke bako na day school ko nyarabaru school banda bachikote bakolega sinyomba. If we get away na baba ko extra time by extra coaching na utuko bakonya such that na baba bachiko osoma buno mumurago karaki anya banyora time bako soma no mumurago soma but the curriculum has not segregated the girl child. Yeah. Mwanchumulilia on Ndizi TV niko tuendele kusanganere Dr. NORAH kurwa ase University eri ya Kisii tuendele kusenga igoro yechinchera turabe tukusira chisemi cy'umwana enyaruka sendo chenga abange mwenda tutubwate nabo kandi tutubwate kutira sumtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital asensemo area YouTube Ndizi TV News nabo yetera ase namba ito 0792192834 nabo tumekerengelekyo nabo kusangana into imambia rero otobedo tumanyanga ngayiga ogendate gotobwatia naende amabolio obose ekerengelekyo igoro yengana toendete kusanga nero imambia bono nererie yendo che Virginia Gusii Nyapsa tanga watching live from Qatar by kiwe Virginia boy go ni atebanga neni genda tuwati ndo che top fan Klaus Nyakeza tanga watching live Walter Rioba korwa ase ensemo ya Embakasi Nairobi watching live Kerandi Dennis watching live from Nakuru City Yobesh Onyancha good morning watching live from Nyakoe na bange bando tuwati ase mambia bono
nabokana gutuma ekerengera kiao naboigo amabolio ao ase emambia yabono omwanju omurigeria Ndizi TV sangana intwe ase nchera ya bene na utumanyinga narariaya oroche igoro yokumusira omwana enyaroka ime yense yeicho ya Kenya ase ngencho nigo omwana enyaroka aro omwana wengencho ase chinse motokorwa naboigo tabwenreti gotigwa isiko ase ensemo elia yechisemi naboigo kumusira ase ensemelia yokwenekia obeire gakwegwa obwene bwa yes daktari tuabe tokoranga nigo ore ase ensemo yabosio ase ogosira omwana omunyaroka naboigo go champion go aso omwana omunyaroka inkie ko bentata gukora ase bono iga abunayo monto bene maten amatkande ko danga heavy koro nigo bikwana kubua amangana inkie ko bentata gukora ase okwenekinga kwabeire gukumurwanira na kumwegirira omwana enyaroka mbia mono into une university ekeroro university gasiyo ya ito no gosomia gukora research na community outreach wana buna into ase university last year into abwate gore amangana agenda based violence gender based violence iri korenga mwana nyaroka byeka lakini mostly what we see is that the girl child nyaroka affected most so into ajete tukalonji up ekoroku alert zone in case omontoro the gender violence nabako akoenda say up ya report then people will come to rescue the girl child or wherever there is violence again in the community akoenda tore twakwanera abayibuli twabatebina obuyamburo bwo gosomya mwana nyaruka yogosomya abana bawo bonse kiagara etogotebu noni bukungura totebire nga turi kobeka embego aseme ya mayoka you cast so many seeds in different waters abako nyorenge ya byokiri ntarakora turabyokeje ko kokonya so nto basa ko discriminate abana aseso e community so into bone ga sto ko rango ando twakwanera abayibuli twabatebinga non ekikiabeire iru mwana we school ngurwana turu mwana nyaruka omwana nyaruka nabako gwa matemu na mangari nse akintali yakabanga ine ro mwali bwe wo mwana uyo moya na ata chance abako nyoranga ochukiro chire moto one ine rika stoko kora so mostly community outreach ngoso katolisko twakwanera abayibuli twakwanera guardians on the importance of education of the girl child yeah. All right. Yunenjira yabene yokwene kinga mwabeire mugosira omwana oyo omunyaruka rende asinginjo aye nigora sekerengo kigoro gichisemi kwabeire gokwemanya amange wakorera mangana a research gusi obotuki ensemo yao nchera kiye orabigo semia eserekali enene na boigo eserekali ichiria chichi county ase okwene kinga ngoitibale amachiko ayo arachi kwene kinga omwana enyaruka anene mono kurwa ase chinsemo chiri chitirigire maika ase amagendo bose aso mona bekenya muri boyakanga marginalized areas babeire bakonyuru nabo kwegwa ribaga lya bene ase chisemi nabo igo aso kwegendereria mbe mono leaders in the society but waire ekerugyo ko leader they have a role to play nje nara gotebia kurwa the grassroots kurwa sabaturete bali giringia kero mwana wanda gutoke school akoreke atoke school at the age yoko and school kero mwana atoke school so we start from the grassroots motoro tenero matano mwana nyara bataki school most of chibu na maid abana toko nyara mwana utigire school mwana utumiri barari atigete school. Number 2, we come up with the technology yoko monitor the education of the girl child tori ga dingo mwana ya karaso ya form 1 so the class 1 nga yaga ndanga ya go drop it to make a follow up. Then we come up with a policy yoko kana early marriages yoko ban early marriages and anybody ogotoka nga oimburgente ni mwana we school action must be taken. We have the rules but we ka kwanya waranga chiko ba bend on the way
The rules must work. So to make it in place, we'll find that our society will be an enlightened society. Mondama dino mwana we mwana na bantu kutoke school. Na tuira na kuchimaega ase Gusii yaito. Kare mwana galengo mwana we community. Takabere mwana we family. Kuare konyora iko soronga asiro monto mane ko mwana monyori na mistake kuare ko moita abu. Na ndikwa moira sawa buli kwa report na ndova punished. Lakini bona tuwatigire culture yetu tuikire ngo mwana no we family no nyoro mwana unyareba gukora magoso njera bugweta ngataliona. Sometimes if you go reporting kwa makonyoro mwibuli uchoka tena ngo tagiye ko ndo mwana na gutuma. Can we go back to our roots? Tori dio mwana we community asoko nyoro mwana magoso ali kwa mopanisha abana bagatana ya hapa kimeumana. Tigangira ni skuru ngalaki nsome. But now we have come, we want to be a family, nuclear family. We have left it out. To get back to our roots will help the society. Yeah. Serikali nigo enrete erebirundo asokwane kinga yabere wekerania ogochiga kuri okwane kinga ekerengo kibere ase isato igoro yisato ye amabaga abeire gakobagubiya aya serikali so 2/3 gender rule wikira bono iga ni ya serikali erebirundo asoto koranga nigo muraiwense Dr. William Ruto abelete banga nigo serikali eruete kigima asokwene kinga abere wikirania ekerenga kelia inkyora bokwanira igoro yemero video again rete se okwene kinga omwana inyaroka boyigo obera kwegwa amabaga bune ebwenrete na indiki kwenda tokorwa tendo kinga ntugwata gender equality biamono. The 2/3 gender rule, neroro. But togende to the ground, you will find that it's not working. So, again, we hold to the 2/3 gender rule. Now, let's come out. There is nothing that will bar us. Go for that which you see you can be able to do, and you will have it. So on top of that, in the society, we are a weaker gender. We come out together. We can. One of them about Subati. You say, "Could get into the Nambi Ninge?" Now, never to work at Chikura. To me, no matter any president talks of Kimusubati to Komoso. I can go on your Subati in Tokazik into one chain. In Tonda, you have Subati to get 1 chane. Now, say Amabaga, the native gas. The 2/3 gender rule must be looked at so that Tonyore Amabaga was about to say. And I'll urge the male colleagues, Mbar Rabaswat as a weak gender. What a man can do, also a lady can do it more best. Yeah. All right, then a Kyomusacha Aranya Leokora. Nabo igo umusubati nere nabo akonyara go yakora asengincho nigo abasubati bo igo bagwate riba gali abene ase okwene kinga babere bawikirania ilenga ase ensemo elia yobugima ntoba to kwanira igoro yemeremo elia yabana abagosomera ase skuru che secondary mono nabo igo bonta twenda ase kerengo kigoro emeremo nero ero chikaine koranga ne yaba sacha ane mono konyoranga nigo kurwa matukaka na basacha bakarire ase obonge kolende obosegeta konkoro kyoko ane na mono ase maida basubati abange batete emirimo iri bawikaransa sobisi babe bakora emirimo bose bagosainia amasakara bakolika amasakara iga lakini ne batete kuetoma kuchia ase meremende enkabuna iyo bugundi iyo bwagachi obose emibwambolo bibi kuchia saba subati anena mono ase okoligia kokora emeremeri erorkaine kobana nga nemeremo yabasacha agentonda tebia abana abaiseke muri motoyo oro mwana bumumura kiro muntu tugwetoma nainde kende gyonsi orioro chenga nore best in yekore have a positive attitude kende gyonsi no gyonsi na bagokora nainde ladies will do it to the best na aro ndira basubate bare ki mechanic okonyora banda banga bakobara chikari ko batanga they take their time okoliga simbali okora kasi bwangu so guys stay yo
ama murimo tori orenga no bwana bumumura utari bumuiseke kire gento na batogokora no gutware positive attitude na ande bwetume umanyanga kire gento na batogokora embe ya mono. Yes, engana nere kwaba gukwanira igoro y'abasubati nigeme cyane benge egendrete kuba bwatya twabere tukobasemia ase ensemo elia yo kwene kinga twabere tukobasemia ase kisemi twabere tukoba moyo ngana moko nyana mogokora kulinde ensemo indoko nyoranga ama ngochanda konyoranga nigo musubata konyoranga gwenyori kayara konyoranga mwana enyaruka agochugwe sona nia so bwanchani kare omoke njera kieye urabe kokosemi mwana enyaruka anene mono aso kwirenda biya mono okwero ko monene kwero kanyasai koko nyu mwana mwese kuchiko tukutaji ko swasa matemume etogo tebunga bali aba ya mono the beautiful ones are not yet born. Again, don't that every one umwiseke. Never you are coming from a poor background. Accept where you are. Itukiri manyasaya na korusiaria akoire igoro. Tabanga nechi besa kwa rudu muntaga kwa nga usena sino mwanya kuri mugati. Ngo oire chibesa chirudu mugati uchi kusaribu gimabwao. Ancha yanche bunore. Na ancho bugimaburi asinya saa kobekire. Ekiara togo tebunga chinga kichio monene na chiza the best. Nyasaye gako mukiro muntu chinga kichiai. Ayanche work from where you are, from that background. Digere ligo chimotunkinta etuko chikoba. Tebi nyasaye nga nyigulire njira. Ekerora mwero ke nyasaye na onyara goitira matemu amangi. Na egurupo gutara nero nererie. Wakonyora ngo gutara no muntu kokote inga to ende guchia tuchikuri kichibesa bwatuka. Kiagara abana abange bagure inse ya matemu abo asengenjo ya peer group influence. Manyanga musani kimugutara nere. Omusani ona kwagachi kusino yogo chukuyeri. Wakonya no yogo kuyeri mu bwatuke. Na and respect your parents. Agora anyere mu buli otasoma tira kini. Ekirako kotebi kirako konye kuchumutu. Toko tebunga in all the commandments in the Bible. A commandment what the blessings in your Bible. Respect your father and your mother so that your days can be long in life. Nga naende no menyo bugimu buja guchumutwe. So kora iwera Bible yaba. Naye wiye bugori biya. Utebenga kina otura thabataka na onto bwati kintekega. Ne guchumutu nyasa na to sesen. Toga nye binte bingi biri mutabwati. Isanika nogi mabuli mamenyete. Guchumutu norre nyasa ko busisenya. Mbiya mono. Yes, daktari asense moyao njera kieye ase ekerokuri abana bali batonchukana ine bose abana ase binyoro ayebene njera kikwabero ukiri tambukiro bose ko baseme bose kuba ikiera nako bamanye obya bolia bwo bosoma mbiya mono anene ukuraenda kutoreji school twakwanira abana kinyaruka twabategerera baba totebi mwana bago chokote imichando yae sometimes as lecturers mbara tuko cha tuwe kamo twanda twaba konya stokunyara twaranyorire binte binge sana mostly peer group influence nkogerire abana baito abaisike bawa andi kwanyora abande bago tete ko compete na abande now once you are in school togo soma ndobuate 3 categories of students. Naro chite school genuinely asome achako kwekonya guchumutu. Naro yokabere ro kwandi school sinjel ba mate bina genda no nyara grade kende gyons. Ntuna batu kucha kwira sigete. There is another one to korokanga an influencer. Rega siano ku influence abana arare ba fail. So we try to educate them and to abatebi obuya bokumoncho monena. Menge. Every question you have in life, the answer is in the Bible. Yeah. All right.
mwanjumulilia Ndizi TV niyo twende tusanga nere Daktari NORAH kurua ase University ya Kisii anemono igoro yamangana alingete omwana enyaruka enjira arabe gagusirwa elinde kwene kinga obeire gabuska kurwa sekerengo gochi ekemo gochi ya ase ekende wetera ase ensemo area echisemese kona okando tubwatia ase mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News wetera ase mtandao www.ndizitv.net asogotonyora chinsa emerongo ebere nainye amatuko atano na abere ye wiki nawe usanga na inchekerengeri kiao ase namba ya 0792192834 elinde obegusanga na intwe asemamba ase abuno torachi kwendera aso umutimoko oromoke kolende kitorachi kwirana tukogendera gusanga na ere Daktari NORAH elinda gotumanyia ase obuime igoro yamangana alengete kisemi cy'umwana inyaruka. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Esukuru y'okwegelya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa matatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburi yabuna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwako mugima aborokia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirule asenze mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo Gusii asebali imeyumu chukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumu chukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Laboratory ya Dynapath nige bwate ebirenko by'igoro byobokoreri bokorenka marweire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero wetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe ya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo samugeta ngurukuna bunarega kama elaptech con Dynapath Laboratories itari itomunya atorito kurida marwiri na malaria kurito sukari topima blood pressure kupima kidneys kupima liver function test zones laboratory nkuru baro bokorera buna microbiology clinical chemistry hematology cancer screening histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV brucellosis gose oburwiri bwa mabere arthritis na yanda mange boigon korenka bale omubere bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imeyumo chobosongo asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigonje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Ine kwa beri gukoria chimashini chingia echura tumekase mirimo yao bono lichi buyao na lieli etuka ya Gusii Star Shop ibyo gutoka imiyomo cyo Kisii
nigo yakoletere chimashini chingiya echo chigutumika segeka aserigoririgiya nigo bakone chimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chibekiri demolition breakers submersible pumps welding machines chimashini chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chimashini chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo cho Kisii asebare nene kuruchinsamu cha Kisii kogenda Kisumu asamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 Wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cho Kisii na boko bakirisi mgwetera stinamba chabo Gusii Star Shop nedu kore gene asoko gure bintu bigutumeka sige kige tambe asiri guridense agerera ya Himani Traders and Distributors nigekonye bintu au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigoriria mabuko ebyo bakonya ase nchira ya wholesale na boigo retail ngonya barechi calculator ebintu bigotumeka ase omuremo bw'esabu buna geometrical sets chirula egatie binde staplers ebitabu byogosoma na boigo ebyokorika chi dictionary chi files chi rim papers paints and modeling clay, chi tapes, chi manila papers, chi register chi aina au, chi notebook, chi kalamu, chi pencil egatie binde binke. Boigomba bwate chi stamp pads, net file chigotumeka ase chi abisi. Laboratory apparatus mbabwate buna chi microscope na boigo chemicals. Emepira na boigo chi net chi chigosori nchiraroro. Batarere ase duka yabo eyo gotoka mbarabare ne chi abisi chia NHF. Anginega taseni kia mabuta yechigari kia rubis goseki kia manyekane tebu na kobil. Asamanke na wako banyora wetraste namba 0722946444. We are Team Imani. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwaraburere na biriya byo gotuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amagoro amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai chiskuru asebo igoba gokora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale nakonye cyanga cya KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge igoba gotoka asamagacho abaraka building imeyomo cyo Kisii ayo ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira roof esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.
mwanchumurelia on Ndizi TV ngokwali nibene sentunda yende ime yomuroverio wensakia astonde tukusanga nere daktari NORAH NYAIYO oyo genda tutumanyia amange igoro chinchira turabe tugusira omwana enyaruka ase ensemo eria yechisemi kango narango mbarabere baswa ime yomuroverio wensakia emambia bonondoche Patrick Elijah Ochenge atenga flowing from Nyakoi niko ndani ya Ditamati Richard Mangi tanga watching live from Nyeri County ndoche amurele to Walter James nabwate libolia azatenga for the longest time the government has emphasized on empowering a girl child. Is it not enough? Does it mean the government is biased? Dr. NORAH said the girl child when educated you empower our society agreeably, but is it not unfair to the boys? Igo ayuna maboli abereka kuboli kunga asama tukamange eserikali betenga tiato siro mwana enyeroka nonyanga utike tumaga tesa netimono iga iboli linde dilinga ayorochinga eserikali ekerende totenga to siro mwana munyaruka teri gutigo mumuramaega naende boige karwate banga ekero mwana enyeroka abereka gosirwa ningo wakonyire egesa kugyonsi ukutalinga nobo okomotigo mumuramaega igo akero mumurera gosirwa nerda igo chora konya yes daktari maswali igo toto nabokwireneria omuriria oyo Ndizi TV tende omubeke asenchera ere endonge mbia mono aseri maswali ina maya sana egento ntete komotebia mwana mumuratarati umaega kero mumura nagendete gosoma tanya gutigwanda nsingatigire maega egento tigekogera togotebanga omwana omoiseke aigunera libageriga omoiseke gokonyora nga emichanda gwetera gere menge kubweyo omwana omumura nakyo okonyara togotebanga omwana omoiseke akoreki arendu aiguribaga toise kurigereri mwana omumura tanya gutigumage gandonsi omura nabaire libaga ria yagosoma chinga kichionsi mbanya gotebuna nitigara guchimagega. Now, why we are talking about the girl child is that abana abaiseke ebali we can say that they are a fragile group. Na kitoko tabanga tikatobo bwatere eligere bakoleki basome. The government tera atika mwana mumuramaega. To se koligere even in our parliament. The third gender rule abasacha no bara bange. So asita yoba atigiru igota rabo benga umwana mumura mwana museke nko bare supported. Yeah. Nande kena tabanga ekeroko somi mwana moiseke you empower the society. Na tabanga tikatoligere mwana moiseke from every aspect. Omwana moiseke karasomire twatanga mwana moiseke na bakore binte binge they are multi-talented. Na bakonyora mwana moiseke gakurubuwa yacha support family atabukonyara batanacha andikete eline akonye. So na kitwatanga they are for the society. Ndora kana muranena ngatali for the society. Yeah. Wone kera to kwembawa this girl etoko garaba be self reliant mbaje ku rely on the husbands or the male group. So kwanyora nerenga ekera nyore kiri kiaye onyu mugakuri kiri kurensa mogaiga igakole teke no musacha ari atonyara bakorereki wasukire kuchimutu. That's why we are championing for the empowerment of the girl child education. Thank you. Yes, daktari maitenga gwikira ukabero kumubeka asenjera ya uronge kurinde asechisemi cy'omwana enyaruka ni maitenga tali abali muboka bogwateli bagali abene boyiko ensemo ya bayibuli ngochangia bali ase amangana arengete omwana enyaruka inchera kieye omuyibuli arabwa wasona na asokwene kinga ngosiraro omwana oye asechisemi anemono omwana ole enyaruka mbuya mono omoibori na wate a role to play in the education of the girl child. Anene toba togo semia abana baito igoro yobu yabo gosoma. No mwana nyaroka karachirenka nere tigo guribaga osoma muno mwana mumura gosoma. Engentongere na roche in a society. Okonyoro omoibori agatebi mwana nyaroka nganto bwati mabutataya. Gandolikia mabuta yitaya. Mwana uchora ta mabuta yitaya waletera. Matukabera ta kwanyoro musiko yoberenda. Ngo tora blame is the parent. Tikato tuwara libaga as parents toka idea bana baito. Tutuwara libaga yoko listen to our kids.
Ntoba too busy for our children. Let's set time for our children. Abakonya tuakonyere omwana uri kujugusira, onyara tuamokonyere obaire somebody in future. Embiamon. Yes, daktari kwa bero tebanga tiga tobe tokone kinga omwana uyo enyaruka wigo omwiguri ngoberare ase enzemo ilia yabusyo ase osemia omwana oye namangana amangi arengete omwana omunyaruka gakoba ebitango ase ale ntubwate amangana anga buna kinyomo kyabwango amaricho agenkyo naboigo Kisii chigenka na mono chigo chirenia omwana enyaruka njera kie yetoraba tokone kinga tobe tukubwaterana erinde gotange binti bikagire binge byabo nigo konyoranga nigo bikorwa ase gekoro kiriyeito tebanga abasubata abanga tebanga onye musa tarawaka oyo itagwanteti amangana na okugena nkoro daktari konga bunokwe nga nonyanga ase egesa kubona koranga niko amangana ngabuna yo abera kwerania ntira kietara batokone kinga twabe tokora amangana ngabuna beyamono gender based violence ya beire ego take root in Kisii egento ndatebe andi nkora abori abagaka omonto bwanje tengyo ko mwakera egento bwanje tena ngyo ko mwakera daktari nabasuba nyene batebanga onyetara kuwaka takwantiti abago kona mbara be enlightened because omuntu bwanje tengyo kumwakera ekera wako omuntu kwa mumiza nje nimbanda kwa ndankore gasiane kwa ngakire kwa mbekire gitanda turojene kwera ni amagendero maya in the society, the modern society today onyo omuntu ogosire sit down agree n'abantu abanene tebana agana goso omuntu asaba magoso asaba mabira. But going to whatever omuntu bagwanya omuntu nganya gitali abikire wodi ngotarako ogwako it weakens your body tuko chikonyara ko kali bintu kwa kolire nende yagera omuntu reduce obwanje ni buli abwate okia sori. That's why okonyara abantu bagasoka isiko ngomuntu anya ko ngiteryo kalyoka. So abantu let's hold to that love, the first love we had onye tuanyomiro tumanye tenga onanga anjita amagoso tuisaranse to solve ngakike ngwakora tega you come to a consensus. So gender based violence ndiko konya kende yons then again take kia early marriages nate abakalenga we have a law yoko ban early marriages ayanya wakonya rukwanyomiro mwana we school then you are supposed to be imprisoned for that. Eligera to konya abana abasoma bacha ko babantu kuchimotu. By the way, again tongera na aligireti musobati gitonya ote a C+ somewhere. So we were sharing. Kama konya musobati anya ote C+ akanyomu because hata what finances that time kangobono gari a secondary teacher. Wono ni etugutu wako agosugume para. So even the early marriages we were banned. Now early pregnancies to educate the girl child on the consequences. Tomotebi na ki ara ale rende because ntoma tomo berengo chenchiole when they become adolescents toba saw me every time toba guidance counseling in schools toba time bago call abantu kuriswa kanando kuriswa bakwanira about their lives. So by that one bakore bi school me abutokonya twakonyera umwana umuiseke lakini ekero umwana umuiseka awenda ngo moenda oyo moenda agabwende kubwatu abe kumi kiagera osariri umwana ndo obugima. If we take these laws very serious onyora ndo rodo to abe kuru basiekeru for long ando atanga yaya ngo chikube kunde abantu ba ebakobwa nando nyora ngatwasomira abana besike bakolire school. So gender based violence iri abasikibu basubati boka nabasacha ngwa kubali but abasacha bakomera guchinda ocha konyara bakule mapema because they don't speak out. So nabarabuti basoka izo konya basubati bako baita bakwane because they will be helped. Yeah.
Yes, daktari totebekene nigo amarito agenkyo na boigo chinyomo chia bwango chikwira amangana abasuba ikwira ne abasubati ma kolende ase amatuka bwango iga nigo konyoranga chinyomo chia bwango okay ntiri nyinge mono engana eyabirige koleta obokumwobo nene kigima na marito agenkyo na ende tobeto koranga nigo igachi yababwatani ase esekra ichisemi babiri bakorwa amapendekezo au ilinde kwene kinga babeire tugutanga amagana ntobe tugutwara engana egati yababunge babatebanga asikire bono ega wika negwendete bono asiskuru chito tobe tokoreta obosemia bulia igoro yamangana arengete obumanya obwanjani bosokumanya na kemubere bose asomono kanyimorero nga sex education imiskuru ayorojenga okoleta amangana yetisemi anene mono chirengete amangana ejobwanjani na chikuira ni inse amangana aya tobe tokoranga nobu amarito agenkyo mbia mono sex education noire anagenda tokobororo ngokonyira abana kumanya the effects of early sex bona abana bamanya the consequences of what they are doing tigegenda tokobororo bagenda gosoma every time babe reminded it will help them but then to what abana bake about an curiosity kill the cat about an atwasomi kudetenda koraki otema lakini anene buno moibori moni to mwana origeri umwana obuyana bakora umwana olara ochenjiri umwana tigamanya nga egento ntagete no mubiri go provide ko komonyora kabwate gento kindi ngamuburi nga ikwarus ene yanga agora nga ikwarus chibesa twise ko batori to kubwatera nto abayibali mukuru school na abayibuli kurunka nabakonya twakonyera abana bali bari kuje kusironyora twabakonyera mbiamana. Yes, daktari tutigalite sengane yu asengenjo engane yamalito agenjo no na bo witabira nanga nigo yabere ukina sekerengo kigoro daktari ekorokulia basubati abange nigo wabwata abana tari university tari college nigo wabwata abana na engane yabere koleta abokongu sebare ni engana bo igonere yabete korwe kwa mapendekezo nigo asengenjo ngawanga tikatwanjira nekenenga niga abana aba chinyaruka nigo bari turatebenga nigo bari sexually active ose nigo babere bako babantaba nene nabo igo mbare sexually active amapendekeza karugonga yatoshake kurwa kwena na ebintu biriko batanga ose contraceptives nabo igo tobe toko bakonya aso kwegwa chintetera chiria ose chisindani chiria cyoko banga ose okoroberia oroigore ayorochenga okuchikwena na contraceptives nabo igo kwena na chintetera chiria nabo igo chisindani chiri cyogo banga oroiboro chichikoba a solution ase ogotanga amarito agenkyo nabo igo ayo eberega kwira ni achisemi cyo mwana nyarukama. Okay, inja sokorra kwana to what the side effects family planning methods to isokobeka abana ba to the early usage of this family planning methods we are endangering their lives and we are telling them to do more njege ntonda atebe abana babwate chinguru can we give them work to do mbaza konyora very idle because an idle mind is a devil's workshop abana ababe busy oneka balinga okonyora nga abana banyombo tobatigite nyomba neti bakurigiri they cannot do another work kwama konyo ndi bakurigiri from the media from kwanyona biko koraki bikogera batwara that energy. So inja sokora kwa na magatanga mole atebinde bona tugucho gutwara society that has no norms njege ndonara goteba let's work as a team everywhere tokonya abana kobalenka we give them work we monitor them kobale school wali baire ga sisaina mwana ga so mi kwatana kora this assignment apo atinsa kuchikorengelo of other things abakonya tu abakonya lakini toko ba the family method the family planning methods bakole batumiewo ngamba anyora marito then we are encouraging them to do more embiamon.
Yes, daktari nabe kunyarikana omwana enyaruka narali nka obera konyora obulito bwaye kale ase skuru abange babo niko bakwirana nabatika kogende skuru nabo skuru kinde cyabere kigoseli abana banga bunaba mbakugana nekisemi mbose mikyo burabe kukurwa gukyasa abana bali babere bakwenyora asanga bunayo ase community narolera abana abange bakobanda basari ku skuru. But there is a policy. They went to go about pregnancy, one of it in the school. India went to school and India went to Irana. So it is good these kids were told about the policy. Nande mbasa koranga that is the end of life. Naboko nyoru mwana na ndure ni school okaleki osome. I know of many people. Banyorira abana ndure ni school. And they are great people. So mbasa we cha that is the end of the road. You fall once and then you rise. Then from there you will not repeat the same mistake. One of one your psyche kwanza mwana kwanya neno wate psyche push yokareki oso mucho konyo mwana wate kama gega. So anana ngote bia bayuriga ko mwana agwa tigata ranga bono yo bere e stage. Mabwata ko bako mwene ni school. Mwana unana bago chokaba something in future. Yes, ata we gotali amangana yuka abera kwirania kisemi cy'umwana enyaruka maiga ntubwate engana ere oyobotaka kwaba gokora umwako yubuno bago cyaka nigoto abatakoranga niko abana abange bafo umwana batabeta bawekerana asukuru ase engencho yobotaka njera kiye yobotaka babere kwirania kisemi cy'umwana enyaruka maiga na ende njera kiye turabita kwene kinga tuabeire tugusira omwana enyarukanga nonyanga kare ase ensemelia bare abataka njira kie toranya to kumugorora nabo igo inkieke omwana yarabwa akorera nabega kwene kingoberega gusirwa biyamono obutaka wabere bukoreni abana abisike magega amasomo lakini rende ntubwate chinjira chinyingi cyo gukonya abana abara abataka ntubwate CDF ntubwate county bursaries, ntobuate elimu bursaries, ntobuate Kenya Commercial Bank Foundation bursaries, ntobuate Equity and so many others. Bono okonyoranga abana abange nabawe tamatem, but they don't know which channel to follow. So as abantu tosomete ekera abana bakore class 8 we try to follow bali baetire tobatenga ichuri chifomu ichuri this bursaries no yokara kino konyarwa wakonyekire wana kwanyoranga abaiburi abange batumia umwana umuiseke because bari poor umwana umuiseke achiko bari kiri ndagira baretere ngento ndate yabo limbya torarenjara mbya to ntokore konda lakini umwana umuiseke akoreki asome. So there are so many ways we can empower the girl child osoma. They are on to buy the bursary from different quarters so they can go to school. Yes, chincherane chingetra to konyara gusira omwana enyaruka kurinde ekero toligeti gochia gokora ekero kurilia ase ensemo yeito ya Kenya ensemo chinsemo au anemono chitonjukana na boigo ase orogongo rua Africa ketukurilia nganeye ansenchera ingare kigima njera ke turabe to kwetia na boigo kwene kinga twabe to gusira omwana enyaruka gwetera aso gwetwa kwa machiko na boigo kuria emeroberio yo kumusira omwana enyaruka biamana kisemi biamana amachiko naro dokana ngamachiko tayoropi but are we making use of those laws? Then I really swear. Bono, if we are strict and we follow those laws that have been put in place, alafu, we give these kids incentives in school. Na konyarongo mwana na bali school mwana na rumu ngaini nyaruka mungaini kabisa mroja rumu ngaini lakini comes from a poor background. Na batoko likenjera yo konyo yuko sustain mwana in school ndonya ko guchika onyaru mwana yo kolere school. So ama chikali abekire on paper teyango tonya kolere gas orrego sabana orrego sivin ense to tabengia
lakini kwa manya konyora ri swali tukora ligeri kwa ma konyora nga those people who are in power abo konyora ba kumisusa our ladies so bono ne role ali motwe so gene ngiora mukorera but na abana role in that power let the law they have to discriminate that we na role chinguru talinguru etumika sabantu bonse Yes, daktari asinginjo NORAH ase university matisemi cho mwana nyaruga njiri kwerera secondary boigo ase university ngwikira tore ase okonyoranga abana bange ase university babeire awale kinyaruka babeire okonyoranga bamenyete obugima botari straightforward and turaba tobatebanga abange babo nigo babere bagochaka ubwanjari n'abantu barabane nabo bwatemeremo okemate babwate ibande rende kurende batanyuma inirende yeke bari nekerenga ngane kibesa bataite okwegokia njira kiora bwo semia abana bunaba nende njira yo komenya ubugima bungo buno njira kiera begeko bekamagi mabo asarako ndema kentonda tabi umwana mwiseke number 1 isenekana kiriye kubwata number 2 ndubune university rogorari ndubwate ngendo ikorwa work program ya bana bali abataka ngocha bari bade bataye bali batandikite ba apply kwanyora bari kwiga university mari no kwabuso kurabia bacha bari kuchibesa so abana bari abataka karamu akiri university mo kokora induction ya first year orientation. Listen very well. Abokonyora kwanyorire that work program ego konyonyore chibesa. NORAH njara tukerimo. One day a student told me that what the kenda arekulia. In fact ya karara ranchara akavuka maambia. Akatenya sambia mone keran narali nimeta mambi nocho onge. Mwana uli akavuka maambi. Ekaravuka agasoka akanyora another guy orikulikie injira sali kuchi akamubuli ngainale ekaitana kuchi ni gaigaga akamata let me take you there akamwora kinjira akamwikororo akamatetene nabo ekarage enda agakura akamategwa wa assisted me akamwasiringeru mbiri. So believe in the Lord. Sleeping hungry one day will not die. God is able to provide. And then ndoke kusumbua abana nyaruke abange is competition. Again, the university on your own to get the stick on your mabako, you don't get the chip stick, you don't also get to Kia Evia. One eye water kakavaigo. Understand your background in Narco. Asenkuru, this is the standard yana, isanika. Which motu ekarawa kuri amasoma or not to conyo or to decorative no target. But so long as you don't have, just accept that life you are leading. Don't destroy your life today. Maambio chekolera ochandikite miaka yonse omanyera tamario ose osaliyo bugumabwa maybe you are reporting every day ka to mwana to monyora. That is my advice. Biamon. Yes, daktari State University amatukare ro tingana amatukari yakare rero konyoranga abaiseke naba sacha ose abaiseke naba mura bali university no matenga kore university ali gotitigo soma abange baba chakire komenyamo konyoranga umusubati niga kurwa akomnya kurwekerasi amnyake gucyasi usubye bintu akikwa guse nyomba akigusubiria umumurori yakoro ko mwanjo yechianga njera kiye komenyamo na bai amusika komenyamo no musacha batarekera kinga kichoko nyomana na boigo baibuli baba tamanyete sengentinga ne bako yakora kibobisi ase obumanyi wetu tuba maitenga a boyfriend and a girlfriend njera kiye komenyamo kwabere bugwira netisemi cyumwana nyarukamana anene okomenyamo kwaberu kweni isemyo mwana omwisike magega twarorera abana abange abande bagoitwa eroka chigoitwa abande kwanyora banyorero abana mbawo attend classes so ya affect igento bagote konyora at the end mwana yaro mumurana bako ende class yake ntako soma lakini umwana umusike rura na maega uchikorenda umwana umusibiri cyangwa kora kirigento njege ntonda atebi abana baba iseke manyange kwete university university batumita masome soma basacha nobari pakungu nobari bali kutama kuchiande. Get what you want in life. Don't destroy your life alafu kunya kulana I wish I knew. Even if you say that I wish I knew, it will not change your life. It has happened.
So again, don't have a time, know why you have been sent to university. Do that which you have been told to go and do there. Then miaka nene yoka. After miaka yene, do what you want. Biaman. Yes, ndugwate abasubati annamono abange babo nigo bale single mothers. Njera kiturabe tukuba semia igoro yenjera baraye bagukinia abana babo annamono nabo igo kubasira asise. Biaman. The issue of single mothers in our area. But this one to kule single mothers ya ababuli banyo tabana bambai mbaro. But they are absent fathers. Lakini anene balina aligereiri babwate abana baiga mbaro wanachikakamua kabisa kwanyoro mongino soire biasa tawisa ransakirete mongino soire biasara mongino chiro ligirege barua osomia abana baiga iyo ntonda tebia abasabatu bari single mothers. Don't regret. It has happened. Move on. Iyo ntongelinga take the position of a father and a mother. Guide the students well. Wana bali guide baikange. Tema sokunyara. Waire school. Baje kwa bantu kuchimutu. Ndiye mwana. Tayo basubati boka na bakonyaranga umusacha naro lakini musubati yakatama. Tugwati abasacha bakiniri abana babo. Nkira abasemi na baro. Entonda abasemi mbasa gutiga bana. Bana mbabwati mago sandons. They do their level best. We educate abana. And they don't project what happened to the kids. Yeah, but parabute waro kyubonje nikuchia abana babo. Because in some families na arolide. Okonyara gusoma mukungu tameta akatiro musacha abana gusoma musacha aka abasali mukungu akana na abana. Kwanyara musubati bwa to bororo matena we kaina isa kenda sizo na mwana tamatisa iseningo. So let's accept what has happened. Tira abana bi school. We support them where we can. And this is where this is where I will reach in provision. You will find the abana basomire. Lakini naende ekerore single mother, sorry single father. There is a behavior to ragote support abana bao. One time, mwana kangichira. Abanda yote mangana mangi sana. But I was unable to ask the mother. Kwanyora lero nga lero no yoko mateno yontatu mino. Mambio yontatu mino. Mambio yontatu mino. So mwana bana gacha kombori with my father. So kwanyoro mwana very disturbed psychologically. Even to be awo kala bikole risiko. Topsa ko bikara kuchia sawa na barore what you are doing. By the respect they deserve. At one time, there's a case that happened. Umwana umusacha arakwenda nangina, ogenda no mwana. The mother was a single mother. Ogenda nangina, ochoenda no mwana. So the father now akawa mwana oyenda. Kwenda nangina mwana oyabirenda. So our behavior as single mothers, as single fathers, please let's not show our kids. Tikatwebise abana batikatoboro kitabi ngiye kutokabakonya kuchimutu tobakonya mbiamana. Yes daktari asingencho ebiro nechinga chabire chikomnyoka kigima ono ntate ko kwali bwali abene abego korwa ekerengere likiao kyomwelio anemono igoro iyo mwana enyaroka chinjera arabiga gusirwa ase kiseme mbiamana entonda atebia abaligiri Bandis TV entonda abatebio osomi mwana moiseke negento kya muhimu ndoro mwana moiseke bune bikifeso digatomo somi. What a man can do, a lady can also do. Mwano moiseke na bakora kende gyonse. Nto barana bindombira batanyara kokora. The first lady onyorete PhD in geospatial science egalingo musubati. And she does that work very well. So gasteyo area musacha gasti area mukungu, we can be able to do it. Omwano moiseke tomo echinga kinera soma buno mwana mumura ekaralenka abayibuli let's have abana be community dali mwana bo mwibuli oyomo tikatulike abana baba be community if I get to mwana iskali okora magosa nejo no mwana bwende kutoke school
na bonko mo discipline there na ndemo mukimba ka so muibuli no muibuli na ra mo discipline mwacha komanya ya ndo cha maisa ga muligete kuri fisa mo chons na konya twakonyire omwana oyo inyaruka asome uchi saba gaka omwana obegete uniform manyanga ne sumu omwana oyo mutiga asome na ra chako bomuntu kuchimutu jako musarali chinga kikiaye abana b'inyaruka na inu tuko batebiga mwibuguri biya mumwero kwa monene mumanyanga na inu ubugima bwino mboro baganye tukuchimutu musari bugima bwino muchikolera kuchimutu manyanga eno mwana bw'isukuru gasi yawe no gosoma oche kwekonya kuchimutu ebintu binge bitigere kuchiya bitigera abandi aye manyanga kinje no mwana bw'isukuru intagete nsome na nje kuchimutu nje koba umuntu orachinje a community orachinje society and the nation at large biya mono. Yes, Daktari Mbiamono asuikira na ime ya studio ya Ndizi TV na ndeta wata Mbiamono asukuira chinga kichao chia bene gocha asistu ni maitenga na mangana mangi akolengete kolende teba enga kiao yo mwelio ntobe tokwenda ukwarikania ime ya Ndizi TV elinde obeko kokendra gosanga na boigo gosemia ekiage kyomuksa sego manchu mwana Ndizi TV ngobe ngokwira nelibene asengenjo tuabere tukubwatirana naye kurwa kete chinza chia mambi ikera chinga kichiabo no asenta mwebe Frida Kerubo oyoba tuaba tukuchakanere chinza ikomenegere chiamambi asikolende angali bagari abene elinde kokendra gosanga no mogeni ase emambia yabono boigo tinkobaeba Abigael Nyanchama na boigo Kelvin Mugambi abdu abitu kubwaterana asa ko kinga tibiti boigo na Mariogi abere oikera asentera yobe kana so manchoro Ndizi TV gendra kotengera Ndizi TV na bwanso mugusi asenge nchini tukwarigana retie emero video emenge yokobokia bosemia na boyo kumanyia ayagendrete ime yorogongorwa gusi na boyo tinsemo a chituntukana ine boikera lichikolia mambi na batakire oboligeria obiya ime ya Ndizi TV na obwanso obwo mugusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani.